Natukad ti Basol. Ti napalabas, kiniddaw ni Lakay Amancio ken ni Ligaya nga ibagada koman ti kinapudno ken ni Boy nga isu ni Franco ket ni Ligaya ti pudno nga inana. Ta kayatna a sakbay koma a matay ket makitana pay a naragsak ti pamiliada. Napan ngarud ni Ligaya iti kalapaw ni Arson, ngem dina ida nadanon. Nangibati iti surat para ken ni Boy. Apag-isu met a napan ni Arson iti kalapawna, ket nakitana ti surat. Intedna daytoy ken ni Boy. Inkeddeng met ni Boy nga agtungpalda iti surat. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan Katukad ti Basol! Naalak dayta a surat a nakaparabaw iti katre. Kitaem ti aldaw nga insuratna. Tallo nga aldawen ti napalabas. Arson. Nalabit a nasao ni Joy a data ti nangispal kenkuana. Sige. Mapanta inton bigat. Wen a, amangan no adda nasken nga ibaga ni Auntie Gracia kenka. Ala ngaruden, Boy. Maturogtan. Tapno masapata a mapan inton bigat. Sige, Arson. Naimbag nga agsapam, Tata Makoy. Naimbag nga agsapam met, Askay. Ita man pay a saankayo a rimmuar. Medio madi ti rikna ni Bong, Tata. Isu a kayatna ti agid-idda. Ania aya ti marikriknana? Agsakit kano ti ulona. Sa ket malammin. Adda gurigorna. Aya, sus, amangan no agtrangkaso met ketdi. Wen ngarud, Tata. Ket ania ngay ti inaramidmo? Innak mangkita iti paggatangak iti agas a panggurigor wenno sakit ti ulo, Tata. Saanen, barok. Adda agas idiay balay. Innak alaen. Agyamanak no kasta, Tata. Sige, mabiit laeng ta innak alaen. Nakatumarkan, Bong, barok. Ken mabiit laeng ta banyosanka. Iti kasta, bumaba ti gurigormo. Sige laeng, Tata Makoy. Aramidenyo ti ammoyo a nasayaat para ken ni Bong. Wen, sige. Mabiit laeng ta labarak. Dagiti awanan bain a tattao. Talaga a pimmanawdan. Kalkalabanendak a talaga ni Dinggas. Ngem diak paabak kenkuana. Rummuarak ket sarakek dagiti taok iti ruar. Sapulek ni Bigban. Ta isudan ti manggudas kada Dinggas ken dagimay. Saanak a paabak ken ni Dinggas. Maysa laeng a timel ti kaiyariganna no ikumpara kaniak. Askay, kumusta ni Bong? Nakaturog, Tata. Oh, adtoy, nagtinulaak. Pinartek tay maysa a manokko para ken ni Bong, tapno daras pumigsa. Sige, Tata. Agyamanak. Ala, umaykan barok, ta intay manganen. Ta nay, pangaldawan. Wen, Tata. Manganto lattan ni Bong inton makariing. Wen, sige. Umunata lattan a mangan. Ibatsianta ni Bong iti sidaenna. Tata, nasayaat met gayam ti ugaliyo. Wen, barok. Ala, umunegtan. Umunata lattan a mangan. Ay, sapay koma ta adda ni Bigman ditoy balayna. Boss Nestor, nakaumayka man? Wen, Bigman. Nasayaat met ta addaka ditoy balaymo. Panagkunak ket napateg ti ibagam, boss. Isu a umayka, boss. Umunegta dita balay, ta dita ti pagsaritaanta. Nasaysayaat pay, big man. Sige, umunegta iti balaymo. Umuna iti amin, kayatko a penken kenka no sibibiag kadi pay ni Boy. Naammoak a sibibiag ni Boy. A saan gayam a natay. Natayen, boss. Nakitak a napasag idi pinaltogak. Saanen a nakatakder. Natayen ni Boy, boss. Kasano no sibibiag? Ipasiguradok, boss, natayen ni Boy. Sige. Awan makunak iti dayta. Ti maysa pay nga ibagak, ket sapulem da Dinggas ken da Gimay, ket ipaknim idan. Ha? Ipapataymo ida kadakami, boss? Wen, pimmanawen ni Dinggas. Kayatna a sawen, trinaydornak. Ngarud, nasken a mapukaw ditoy lubong. Iti kasta, awanen ti mangisagmak kaniak. Patayenyonto metten ni da Gimay nga asawana. Ha? Awan pagdanaganyo. Doble ti bayadyo. Gapu ta dua a tao ti ipakniyo. Sadino ti pangkitaenmi kadakuada, boss? Parikutyo daytan. Sige, daydiay laeng ti ibagak kenka. Ket no naipatungpalyon, awagannak idiay Happy House. Areglado, boss. Sika? Apay nga immayka ditoy coffee shop ko? Ania ti masapulmo? Talaga gayam a dimo sinardengan ni Joy. Kayatmo pay gayam a parames? Kasdiay ti maiparbeng kenkuana? Ammom kadi a mabalinnaka a paibalud iti kasdiay nga inaramidmo? Di aramidenna no kabaelanna. Talaga gayam a natangsitka. Mabalinmon ti pumanaw. Ballaaganka, Donna. Iti kanito nga ulitem pay ti dakes a panggepmo ken ni Joy, siakon ti makalabanmo. Isu a ballaaganka. Asinoka ngamin? Apay nga isakitmo la unay ni Joy? Saanen a nasken a maammuam. Laglagipem ti imbagak, Donna. No ulitem pay, maysa kadata ti matay. Sika wenno siak. Ania? Ngem ipasiguradok a sika ti matay. Laglagipem dayta. Saanka nga atrasan, Donna. Ti telepono. Amangan no ni Madonna dayta. Ket agorder manen. Hello? O ania, Astor Satanas? Ha? Naisaganamon ti 50 a milyon a pisos. Ti balla a caller. Ibagam no nakasaganan. Ta no saan, pabettakek ti happy house-mo, agraman plantasionmo. Saanak a maag nga agtungpal lattan kenka. Buisitka! Oh, ti awanan bain a caller. Aniaak? Manel. A basta agtungpal lattan iti kayatna. 50 a milyon a pisos. No di ket agraraman daydiay a caller. Oh, nag-ring manen. Oh. Hello! No dimo kayat ti mangted, urayem ngarud ti bomba nga agdisso iti happy house-mo, agraman plantasionmo. Hello! Wah, iniddepnan. Saan a mabalin. Diak mangted iti gatad a kidkiddawen ti caller. No talaga a natured, agpakita kaniak, ta agpinnadaskami. Kumusta, Ligaya? Nasarakamon ni Boy? Napanak idiay kalapaw ni Arson. Ta amangan kunak no idiay ti ayanda. Ngem awanda idiay. Isu a nangibatiak latta iti surat para ken ni Boy. Bareng maisar-ongda idiay, ket mabasa ni Boy ti suratko. Nakalanad idiay nga iti kanito a mabasana ti suratko, ket agturong koma idiay dagus ni Joy. Kasta kadi, anakko? Binilinko metten ni Joy maipapan iti dayta a banag, Tatang. Kasaritana ni Boy a saanda koma a pumampanaw. Ket urayendatayo tapno agsasaritatayo. Nasayaat no kasta, anakko. Ay, sapay koma ta makitak a naragsak ti pamiliam sakbay a pumusayak, anakko. Ay na, Tatang, dayta manen ti ibagayo. Adayo pay ti ipapatayyo. Agbiagkayo pay iti naunday. Makalangenyo pay dagiti agkabsat iti mabayag. Sapay koma a ta kasta, anakko. Ala, Tatang, mabiit laeng ta innak mangisagana iti pangrabiantayo. Ammok a dikay pay nangrabii. Ala man ngarud, anakko. Tulongankan, Ligaya. Sige, innakon, Askay. Agawidakon. Saan a bale, ta mayaten ti rikna ni Bong. Bimmaaw ti barana. Sige, Tata Makoy. Agyamanak iti panangasikasuyo ken ni Bong. Wen, barok. Iti kanito a ngumato ti barana, ammomon ti aramidem. Wen? Wen, Tata. Ay, wen gayam. Siakon ti agluto iti almusartayo. Yegkonto latta ditoy. Wen, Tata. Agyamanak. Ala ngaruden, agpatuloyakon, Askay. Ma'am Dona, dika kadi pay maturog? Saan pay. Kaduaennak pay ditoy salas. Kayatko ti uminum. Uminumka manen, ma'am? Makatulong kaniak daytoy. Ania kadi manen ti parikutmo aya, Ma'am Dona? Ay, wen gayam. Ania gayam ti kuna tay babai a tay nakasaritam nga itay aldaw idiay coffee shop mo? Tay babai a natayag ken napintas. Atiddog ti buokna. Kasla nagbaked a babai, ma'am. Ania? Ken adda nakitak, ma'am. Adda insalikadna a paltog. Ania? Paltog? Wen, ma'am. Armalite, ma'am. Ania? Armalite? Insalikadna? Ha? Aguyong! Wen, ma'am. Nakitak ngarud. Isu a nalabit, binallaagannaka ania, ma'am? Siguro, maipapan ken ni Joy ti nagsaritaanyo. Kasano met ngamin, nagdakes ti inaramidmo ken ni Joy? Inton kuan, karsel la ket ngarud ti bagsakmo. Adu ti kuartak, Sonia. Saan a mapasamak ti kasta. Ammom, ma'am, nasaysayaat ngamin no lipatemon ti panagibalesmo ken ni Joy. Tay kunada ngaruden, no agimulaka iti dakes, agapitka met la iti dakes. Ha? Adu la amin? Sige, no saanka a paanawa, makaammoka ngaruden. No paltogannaka diay babai a nakasaritam itay aldaw, makaammoka. Total, adu met ti kuartam a kunam. Kitaek laeng a no maisanggam ta kuartam iti bala ti Armalite. O sige, panawannakon ditoy sala, Sonia. Awan met lat serbi dagiti bagbagam. Sige, innak ngarud maturogen, ma'am. Hay, dadael a talaga ti ulo ni Ma'am Dona. No di dumngeg kaniak, makaammon iti biagna. Ania ti kunam, Big Man? Dua ti pagkuartaantayo? Wen, Jonas! Umuna, gemmagantayo manen ni Joy. Ha? Ket doble kano ti tangdantayo. Ni kadi manen Dona ti mangpagemmeg? Wen. Ha? Sigurado kadi ti tangdantayo dita? Amangan no dinanto man iteden ti tangdantayo. Nagkari nga itedna. Diay ngay maikadua? Sapulantayo da Dinggas ken ti asawana, ket paltogantayo ida. Ania? Wen, kasta ti kuna ni Boss Astor. Sabagay, sigurado ti tangdantayo dita. Wen, talaga sigurado, Jonas. Sino iti unaentayo? Sapulentayo ni Joy. Ket ipantayo iti adayo a lugar. Kasta ti kuna ni Donna. Sige. Kalpasan dayta, isarunotayon ti dinggas. Ayos no kasta. Kuarta manen! Sige, uminumtayo latta. Ta siakon ti taya. Areglado, Jonas. Ngem agurayka, Jonas. Malagipko dagiti dua nangtulong ken Joy. Asino ngata dagidiay? Dayta met ti pampanunotak, big man. Imposible met a ni Boy ket natayen daydiay. No kasta, asino ngarud dagidiay? Saan a nasken no asino da man. Dayta, no makemmegtayo ni Joy. Sabalinton a lugar ti pangipanantayo. Iti lugar nga awan makaisalakan kenkuana. Jonas, agtalekka kadi manen ken ni Big Man? Wen, saan a bale. No ni Donna met laeng ti nangbilin ken ni Big Man, awan parikut. Nalaka laeng a butbutngan ni Donna. Sabagay. Padasenna a di ited ti tangdantayo ta makitana. Ania koma ti aramidem ken ni Donna? Isu ti irakedko. Agingga a mauyos ti angesna. Saan nga itulok ni Big Man a kasta ti aramidem. Ta gusto ngamin ken ni Donna. No kasta ngarud, ni Big Man ti mangted iti tangdantayo. Sige. Kemmegentayo ngarud ni Joy. Sayang met ti tangdantayo. Nasken a sapulentayo ni Joy. No kasta, mapantayo idiay ospital, ket urayentayo ti iruruarna. Sige, kasta ti aramidentayo. Kemmegentayo nga uray ania ti mapaspasamak. Nagikkat kano gayam da Joy ken Adeline ditoy ospital. Nasayaat met ngarud no kasta. Daydiayto met ngamin amok a mangmangkik. Nagdakes ti aramidna. Ngem, sadino ngata ti ayan da Joy ita? Ta saan met kano nga ammo tay nagdamagak. Sabagay, nasayaat met no pimmanawen da Joy. Tapno mailisida iti dakes nga aramid ti mangmangkik nga amok. Pumanawakon ditoy ospital, ket agsubliakon idiay coffee shop ni Ma'am Donna. Agurayakon iti jeep a pagluganak. Nagbayag metten ti jeep. Agungetto manen ni Ma'am Donna no maibayagak. Ay. Sonia! Ha? Ania ti ar-aramidem ditoy ospital? Big Man? Oh, apay nakiktotka? Ti kuna ni Donna itay ket nagawidka ta masakit ti amam. Ngem apay nga addaka ditoy ospital? Kua, Sino ti gagaram ditoy ospital? Ni kadi Joy? Ay, saan! Saan a ni Joy, Big Man! Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan Katukan ti Basol. Nobela ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika, Jun Rebutazo. Computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, Katukan ti Basol! Agyamankami iti inkay panangtarabay.